na vana va va sapotaku vafuwetu. Mi nga nyadzi vanhu loko va ri hava mali, i vatswari makaya ka vona van'wanyani. Swisetsani sweswo swi mi bela ku titivi, naswona swi na grade 12 ya maphorisa. Byo biwi makeup ivi byi tata tixiya, mara na byona byi na grade 12 ya maphorisa. Xavisa nyata ene na byi vona byi yisa lebyo yimbelela, loko byi vulavula na ntshungu bya unyatsa byi uhloniphi. Ene ni switwini swi yisa swa tinkambi, loko swi vulavula na fene swa nyatsa swi hloniphi. Ku nghena ndlwini ti endla ngoma, va ku chela petirolo na vona va tlharihile, vo va hava mali ya ku xava renja va tongisa. Mi nga fiki mi va rhuma onge mu rhuma swihlangi, i va papa makaya ka vona van'wana.